Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Colorado Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái ain bála asó buli yore. Añára yiántu dui din agolóti fúnidde Rohingya refugee camp or maze asé, ítara uggúa demonstration goríbo, uggúa hortal goríbo, soñt biya goríbo. Wokto honnúa loi soledde September masor aidde 30 tarikor maze ziba Amerikar New York cóoror maze Kula Zamaga Atu Atu elaka añgor asé, uggúa ziba boitók goríbo. Ibár maze asé tará demand hísafe duniyare deháibolla buli yore uggúa ziba hortal goríba buli hoiyé Rohingya refugee camp or maze, ibá asé aijja goijjé de yián Western News hoódde, Western News Media ttu aijja tuli ainné, zará bami no buzá, baittá gorí onarare hotá gán buzái di, Allar modot loi mor bái ain. Ettú legedde Western News, September or 27 tarik, aijja tarik eriya. Ettú legedde Bangladecor Cox's Bazar Kraeng elakar maze asé de Musolmanor Rohingya refugee camp or maze. Hé, Musolmanor hoi lekíbo, Rohingya hoi no leké, Bangali no leké. Yar age de asé Aung San Suu Kyi ye Rohingyare de asé Arkanic Muslim, Arkanor Musolman en hoide yián uddá Moge leká no goré. Yián Allah buli de hodún hortal goijjé, ei Moge. Buijjó niya? Bangali, Bangali hoito. Ei aijja de asé fidar zoriya ina. Fidar zoriya aijja Moge ki hoór? Hé, Rohingya no hoór aijjó. Musolman en hoódde, Aung San Suu Kyi ye nam dil de yián hoódde. Buijjó niya? Yián part Arkan ikká no zair, onora buzíbolla hoódde. Ere lekédde Western News ttu, Bangladecor Cox's Bazar Kraeng or maze asé de Rohingya refugee camp or maze de asé e Musolman ókkole Mog bagi de asé zinna, Mog bagi ókkol asé, ibá de asé uggúa mane kotol goriya group, katel group en hoiyóre de asé September or 27 tarikor din ítara, ítarar uore elzam diyóre ítara de asé hortal goijjé buli zana giyé en hoór. Yáni cóto lekédde Kula Zamaga Atu Atu elaka, mane zenna Kula Zamagar Atu Atu elaka maze zenna boitók gorí ibáre de asé añára su su gorí, istekbal gorí, en hoiyé hoiyé, ar de asé Bangladecor refugee camp or maze asé de Musolman ókkol, ítara de asé ziba giya goijjé, sende biya goijjé, ibár maze de asé Mog bagir de, Mog bagi zin asé e party, ítarare de asé ibá uggúa katelor group, ibá uggúa dhahaitor group, ibá uggúa criminal group en hoiyóre, ítara de asé ibár maze duniyar hañsé de asé muúntu abas tuille en hoór. Buijjó né? Yáni cóto lekédde Musolmanor dhók asé, zaka zibá asé, refugee camp or maze asé, ítarare de asé izzotor sáñte ítara zagar maze ítarare de asé zai faribálla buli de asé Kula Zamaga elaka maze de asé yiáno faisala goríbálla buli ítara de asé aroz goijjé en hoór. Zibá muúntu boitók goríbo, ibár maze de asé Rohingya refugee ókkol izzotor sáñte tará zagar maze tará zai fare fán, Kula Zamaga elaka boitók zenna óibo, ibár maze de asé faisala gorí dibálla tará yiáno aroz goijjé en hoór. Te yar nicóttu lekédde Mog bagi e party ibáre de asé Lumiyudu tábbiya goré de group, ibá ítara de asé, hé, ibá uggúa criminal group, ibá uggúa katel group en hoiyóre de asé, tarár uore elzam diyóre ere abas tuille ítara en hoór. Yáni cóto lekédde Musolmanor uore de asé zin insaniyotor hélaf zulum ókkol goijjé, iínoré de asé añára Rohingyar uore eriya, Rohingyar uore zin de asé ítara hosúri ókkol goijjé, crime ókkol goijjé, iínoré de asé hók añára insáf sai. Yiánor añára insáf sai, yián añára bisar sai, insáf sai, yián hoiyó de asé ítara héçe abas tuille buliyóre zana giyé en hoór. Yáni cóto lekédde goto August masor 25 tarikor din Bangladecor maze zenna uggúa tará mani uggúa giya goijjé, conference goijjé, Akana Chamba goijjé, ibár maze yó u giyari 25 August zibá Rohingya refugee goijjé din manaiyé en hoódde. Ibár maze zibá tará Akana Chamba goijjé, héçe yó de asé Mog bagir gahón tahón thuima na engare dó loiyóre Aung San Suu Kyi dó loi, de asé tamar dahón u women udda, ítara de asé khéngua goijjé, ítarar hélaf de asé sanda fiya goijjé, edino en hoiyóre lekí. Yáni cóto lekédde Musolman ókkole hoódde decór maze decítta manibálla, ar de asé ítarar zin right ókkol asé hín faibálla, ítarare de asé Bormar maze de asé zimmadari ókkol hókumotor torfóttu dibálla, izzotor sáñte zagi fare fán, ítara cántir sáte tái faribólla buli ore de asé, en hoiyóre, yar age de asé, Thu Myint Naing-e hoil de asé, en hoór, yián ekkán bahana dilo diya. Buzón niya? Te kula hale hotá óilde mor báiyain, zibá Rohingya refugee camp or maze hortal goijjé, ibár maze de asé ítara zobordos abas tuille. Mog bagi iín óiye de uggwá katel group, ibá uggwá criminal group. Hé, ítarare de asé action luwa zouk, ziín añáráre zulum goijjé, añáráre kaitté maijjé, iínore añára insaf sai. Ar de asé añárar decór maze añára izzotor sáte, añáráre safety security loi añárar zagar maze añáráre foóñsai dibálla buli ore, zibá Kulatamagana Tuting elaka añára boitók goribo Amerikar maze, ibár maze yiánor faisala diya zouk. En hoiyóre ítara aros goijjé, en hoódde. Te ere foto ókkol binnar ókkol dóri dóri de asé, ítara bout dilla bout dilla lekí de, endilla dehór bout. Te yián mane eddur lekí de eriya. Te baki Rohingya ókkolottu ki gora foribo, ki gora no foribo, te onora de asé báfi sinti goriba, kiyólla. Yar age hoiyí de asé añí hóboror foila cúruttu, Daw Aung San Suu Kyi ye Arkanor asé de Rohingya ókkolore Rohingya no hoileyó, Arkanor Musolman en hoiyóre nam dil de yián uddúa. Ei Moge, Arkanor Moge de asé, lekka no gore, ítara kobul no gore. Yiánolla buli de asé hoto hortal ókkol, hoto fasad ókkol goijjé Moge. Buzón niya? Aijja Mog bagiye kobza gorí baade yó Rohingyare de asé Bangali, Bangali, Bangali hoite hoite, ya zettór maze enti Rohingyar bagor fuainde de asé, ciyari gura tuáñ toi toi mara dóijje, hóde ya tuáñra Arkanor Musolman, ó Aung San Suu Kyi ye nam dil de yián hoór uwa. Arkanor Musolman tuáñra en hoiyóre hoór. Ói zonne arekkán kilip fúni dilo, hóde Thu Myint Naing-e hóde Arkanor Musolmanore hóde, e decót banaibálla, e decót de asé hókumotor zimmadari ókkol dibálla, decór maze cánti anibálla, endilla zedún de asé giya ókkol asé, right ókkol asé, ín dibálla buli hóde yar age hoil de asé, ín ebbe gura misá hotá hoile ín de asé, hábor bure hoiyé de, ín dibálla hoiyé de no, ítara plan loi hoiyé de hono dibo de no. Hotá buzón né, ín ere, taráttu hoó forer baile, tarar moksod hásil goríbálla endilla hoó de. Te ín kiyór zoriya hoó fore né, fiçar zoriya, fiçar zoriya. Buzón né, ar taráttu, ibá boitókor, ibár maze asé ítara Rohingyar activist ókkol dóle mili, ella héçe Mogor, Mog bagi ókkolor háto asé héçe. Buzón né, héçe Mog bagi ókkolor héçe de asé hotá hín uçít fare. Te Rohingya ókkolor murubbi ókkole de asé Amerika loi mili, Mog bagi loi mili de asé, Mog bagire, hé, Rohingyare de asé gulam banai di, zene héngori dibálla faisala no lo fán. Hé, loi no fare fán, yián ekkán beci sokto, zobordos ham óiye, Rohingya refugee camp or maze ziyán abas tuille ítara hotá buzón né. Te mumkin óile de asé, añárattu báfi sinti gore, añárar mani, wokto ibár maze hamot aiyé fán, engori añára ham goijjum, mon mani mon góth ham añára de asé no goijjum, ziyánor zoriya Rohingyar mani mamlar uore, Rohingyar de asé case or uore de asé, honokkán de asé dabbo no aiyé fán, honokkán pressure no aiyé fán, honokkán onno kessú no aiyé fán, añára endilla ham no goijjum, golot ham no goijjum, bazi ókkol. Ziyán goijjum, kanuni goijjum, duniyai yiánore kobul goré fán. Allah ye bekkúnore buziyóre hók kam hók goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.